Acara manyapuik barapulai. Duo urang nan kanai dek jawi, Pak, yo. Lah tersenyum, marapulai baduo. Kapalo jamba. Ah, iyo, tu, kecil dang tu, dia abak ko. Wah, ada, ya. Yang tadi ada kong lah, dia nak, dia nak dua, ada aja. Nan sejamba diampek, ya. Dua ni kok, pelia, pelia, tu nyo. Ah, dia milik urang sadang ampek. Carano. Generasi katigo. Woi, itu bol, Bang. Tu. Posisi tempat duduk mangapuik marapulai. Atau nyo duduak lah, kalau tagak lah, lah, kamari kandak kami, dan pangka lah. Iyo, lah gugur, tapuak, sakarang pakai, Pak. Langsung manyambahnyo tu tak jo nan elok, artinyo mapintak jo nan apo dia. Tapi di buah pandangan duo, rombongan tu kini, teko dan duo. Jadi, semua pakat. Dapek, iyo, nan pakat tentang gayuang kundang. Iyo, tu, Pak. Ya. Rombongan tu kini, dak pernah tolak, pernah gayuang kundang. Pak. Salam. Sebelum gayuang, sebelum batu gayuang, nyo, sebelum gayuang, Danga buah pinta maaf. Duo lagi lah. Duo, duo, tigo, tingga tigo buah, ya. Baik, kalau ambo ni, kalau indak salah, buah indak jambah. Oh, yang lain. Yang dalam tambah jual, jual dalam batu. Jual dalam batu ditakuik, tibo di tapak, baik, tibo di baik. Angin bana baduo di antaro duo nan batanggo, pado nan batanggo, Pak tadi, Pak Nek, Pak Nek, Pak Nek, Pak Nek, tagak baiklah. Ya. Pado ambo namonyo kuduak lah, kuduak tagak. Suntiang lah, kurang tikuak. Suntiang gede kurang, pokoknyo iyo tigo urang nan kato kan, iyo tang juo tibo. Ya. Akan mah gede, iyo tigo urang nan tibo, tang tigo urang. Kurang tadanga, iyo tang juo, ah, nan sabana tu, ah. Oh, ndak, sabana kayo, cabut tu. Ah, tu ah. Dak taulang bak manyapu. Oh, iyo. Oh. Atau dak taulang bak manyapu. Ah, kan itu dah tu juo. Kan sabananyo di jalan tangah, yo. Katua sabananyo. Dulu katua, dah, jan capek-capek je mah. Baru singgo, singgo kan nan lah babari hilau apa ya, takuik lah batabang. Alah jadi tu. Iyo, ado di tingkak bilik kandak. Itu salah awak. Yo, sambung betul yo, Pak. Oke, Pak, nah, tang manyamah yo, Pak, dulu, artinyo, maaf, tingkak, ayo, nah, Pak, nah. Iyo. Artinyo, buah kabanaran pulo, ambo, bapak, senang terhadap Bapak, ini, ambo, ini. Sungguah pun ambo, nan taimbau dalam hakikat, dalam hakikat, ambo dalam tu. Ampun jo maaf ka banyak, supayo rila dipalabih, dek kato banyak salah, indak banyak kasat, indak kito barsifat bahwa Allah mangatokan, kunjungan Tuhan tadi. Mangko jo parundingan bana sapanjang pihak di hari sahari ko, antah hari ko lah nan baik, antah katiko ko lah nan elok. Sadang wakatu mangkambang juang malaiah di musim tagak nan tibo. Jamu datang babondong, pokok nan tinggi sangat ganang, nan tiang sangat sako, panang asa lurus jua. Ambo tibo ka Sutan sambah tarak kana rapek salam kapado nan basamo, bari kana batang ko, tibo niat nan Nan taniat nan tanazar pihak di kami sapangkalan, tantangan gadah nan ka tangan. Ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang laman, elok nan tidak, babincano, tuah karajo manjadi, tuah karajo lah salamat. Pihak sabanta ko kini lah dimanti di pagawai sarato bujang simalin pantan. Dek banyak manaruah ragu, dek lamo manaruah lupo, tantangan gadah nan ka tangan. Kurang susunan bak siriah, kurang ilik pambatu, indak bari kami maaf silang bapangka, malakari, nan babinjuang limbak nan dari pado itu. Nak hilia ka batang hari, nak mudiak ka Pulau Kamba, belok jalan ka Pariaman. Minumlah aia nan taisi santok, juadah nan ka tangah, sambah di pangkalan. Sakian sambah dikaumkan ka si Mualek, juo pancang, dukia ambo, kan jauah nalai tu, Pak. Bana lah, jauah. Bahasanyo kini, jauah ambo, indak ka diulang siri, indak ka ditukang jajak. Panjang jambatan batang hari, sia laut urang manyadah. Duduaklah Bapak di kamudi, kami nak naik di haluan, iko lah. Nah, semua orang tak nak, ambo nak pulang, semua memang nak tanggung jawab, nah. Lah. Lah, Pak. Pak, Pak. Ya, ya. Lah, Pak. Oke. Ya. Ya, ya, dia kau raman dua kan, dia betul. Bukan tak tua, mau malah tua, paman. Iya, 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 iya. Tidak, buat. Sekarang akan tua dari luar kan. Ah, sini benaran tu. Mungkin salah pakaian mungkin lah. Apa ni? Ah, ni, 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 ni. Apa ni? Ni, ni. Ni. Tanah sambah dengan kita, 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 benar. Tinggal di buah kebenaran, walau Jawa kalau Yo, telepon Haji dulu. Telepon dulu. paniang bakipek paluah nan dijago, bakaca datang di kamuko, di carito di nagari. Mulo ambo dek pangulu, pangulu banyak tali, urang gadang banyak masuak, bagong mangkutuk nan tak tali. Mako dikawin, kalau rantiang ka dipatah, pangulu badiri dalam nagari, mandirikan adat, pusako, mangadokan bari, maningkat sampai adat, tingga mamakai pusako, bak nan tagak dalam baisi, Jadi, nan sakalo sakarang iko kini, nan dilukakanlah sampai nan diamallah pacah. Baa nyo kini, timbua nan panik, tagak nan panik. Baa nyo kini, duduak nan marak pulo, tagak nan bungkak-bungkak, anak samo pulang tu, samo kotor sajo banyak. Lah. Sampai di Sintak, habis narik nak ka sakarang kini tu. Sungguah batonggak nan itam, lah nyato sandi langkah nagari, jalan satapak nyo. Salangkah indak suruik lai bapakai nan nyo kini. Nan babarih lai bapaik, nan batakuak lai batabang. Baa tu nyo kini, karano siang jan baabih ari, malam jan baabih dama. Tantu nah tu. Ban, berhenti tu. Batak dah. Nak baca dia dah, lanjut dah. Nak baca. Ha? Sudah lah, cukup. Ha? Lah jalan ni. Lah jalan. Lah, lah, ke bawah. Iyolah. Lah. Dunia sadang pakaian tu. Oh, dunia sadang pakaian. Lagi sementara. Kamajuan nan ka tangah, talilik tempuah bukan. Ya, kok tarajah ka tiang pandang, talantak, sandi tabek, itu lah katuai. Ndak ka ambo pulang-pulang kilin, ndak ka ambo tikan jajak diulang, kilin kalapeh tikan jajak kaliang. Jawab sajo bosnya. Baa tu nyo nan jawab nan basabonyo, pasiannyo tu kini, di karano siang jan baabih ari, malam jan baabih malam, simbak nak tibo dek mat. Ah, lah jadi sudah tu, jawab. Jadi, ya. Bah. Hah? Bah, panjang. Hah? Dia sebagai induk bapak namo, eh. Iyo, iyo. Jadi, sabalun mulai keluar, kalau ado karajo dan lain-lain, dia suruh dia, Pak. Ah, iyo, iyo, iyo. Di itu, iyo. Hah? Iyo. Pak, batua mah, Tuan Rajo. Tigo sakalo barasian, jalan sangkah balusuak, nak dulu bana ka disabuik tu. Jadi, bana ka diambo, karajo elok di tarimo nyo, nah. Ah, kena tu sanda kan, bukan nan tinggi, tu panjang kan. Bagi anjo doa salamatnyo, Tuan Rajo. Iyo, iyo. Tu baju balang. Buat. Hei, kau dua, hei. Lai sedang mamakai jas, sedang berdandan, akan melaksanakan perjanjian sakral hari ini, Minggu tanggal 8 Juni 2014. Lokasi acara di Bawah Kubang, Padang Luar, Tiga Koto, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Tarik sikit ya, Po. Ya. Terus ni. Terima. Terima nikah. Salah sabuik dia dah. Salah sambuik. Oh, itu sakik masuk. Inilah marapulai yang baru keluar dari selesai bersiap-siap akan menuju ke masjid untuk melaksanakan acara pernikahan. Dan inilah acara pernikahan. Inilah salah satu dari perjalanan adat acara pernikahan di Padang Luar, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar, yaitu dalam daerah wilayah Kampuang Tuo Minangkabau yang dimaksud dalam daerah Lareh Nan Panjang, dalam wilayah Tujuah Langgam di Hilir, yaitu Padang Lua, Turawan, Galo Gandang, Balimbiang, Kinawai, Sawah Kareh, Bukik Tambasu. Dan ini acara ini terdapat di Padang Luar pada tanggal 8 Juni 2014. Marapulai menuju ke masjid untuk melaksanakan pernikahan. Untuk kawin. Marapulai telah memasuki kendaraan untuk menuju tempat pelaksanaan akad nikah dan diiringi penjemput dan pihak keluarga. Mobil itu berangkat menuju tempat acara selanjutnya. Dulu leh, ulang leh. Masjid Raya Baiturrahman adalah tempat acara pernikahan kedua mempelai. Ini adalah ruangan dalam Masjid Raya Baiturrahman, Padang Luar. Dulu sini, ya. Wakil bapak, ya. Ado yang ka ditunggu lai, Pak. Nanti. Warahmatullahi wabarakatuh. Pagi cintas dan juragan peluk, ayah dan bunda membesarkannya hingga dia menjadi pria yang gagah dan dewasa. Hari ini, dengan izin dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayi mungil bapak dan ibu yang dulunya selalu mengisi rumah dengan tawa dan candanya, sebagai pelepas lelah sepulang kerja, akan dipertemukan dalam suatu ikatan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Untuk itu, marilah kita hantar dan lepas mereka berdua dengan segenap ketulusan hati menuju gerbang pernikahan. Hadirin yang berbahagia, nan jauah lah dilayangkan surek, nan dakek lah dilayangkan pantun. Kok nan dijapuik alah tabawo, nan dinanti iyo lah tibo. Sasuai jo janji nan diikek, jo pandan nan diukir. Mako, tibolah kini hari kutiko nan dinanti. Dengan mengucapkan segala puji dan syukur di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diiringi dengan salawat dan salam untuk arwah junjungan kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara pernikahan Fatmawati dengan Adri Yofiatna hari ini, 8 Juni 2014, dimulai dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang kami muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم. عبرة لأولي الأبصار. الله العظيم. Jo aia mato denai mohon ampun kabake Mande. Ampun denai Mande. Denai tahu Mande, antah jo apo jaso Mande ka denai barek. Bia bapaluah ameh jo perak, bia bapisah nyawo jo badan. Namun jaso Mande indak ka tabarek. Hanyo sabuah nan denai pinto Mande. Doakan denai, dek Mande ka subarang, mahadang riak jo galombang, lapehlah denai jo hati nan sanang. Nak kanduang nan dek denai, 9 bulan dalam kanduangan, dari ketek denai gadangkan, ditunjuak diajari, dipatuahi adat jo agamo, dunia akhirat nak nyo salamaik na. Dangalah pitua elok-elok. Gilonyo lauik ka ditampuah, ingek di karam nan ka mahampeh. Langkahkan kaki ka nan baiak, ayunkan tangan ka nan elok, lapehkan lidah jo nan bana. Kanalah tapian tampek mandi nak, kanalah aso jo usuang nan batinggakan. Manjalang layia ka dikambang, ingeklah pituah niniak kito. Dayuanglah sampan jo bismillah, kambanglah layia jo akidah. Ananda kok iyo ka malangkah, mandirilakan darah nan lah tatumpah. Mandirilakan susu nan lah taminum. Mandirilakan nasi nan lah tamakan. Mandeh doakan salamaik ananda ka subarang. Mandeh lapeh ananda jo hati suci, jo muko nan janiah. Kepada Uni Pat dan Uda Yofi pindah. Ayah kanduang badai diri, dari ketek ayah gadangkan, kasiah tatumpah ka ayah. Ndak tahu siang jo malam, ndak tahu hujan jo paneh, untuak manggadangkan kami. Kini denai ka barumah tanggo, badirilah denai dek ayah. Ampun ka ayah dipintokan. Doakan denai, oi ayah kanduang, nak salamaik kami barumah tanggo. Kasiah ka ayah indak bakurang, sayang nan indak ka babali. Nak kanduang sibiran tulang, ubek jariah balai damam. Sidingin sampan di kapalo, lah rila dek ayah, oi anak kanduang. Basuo bana bak patu urang. Mulo cubadak ayah gadangkan, digulai sado nan mudo, nan tingga sia ndak ado. Mulonyo kalian kami gadangkan, dapek bimbiang badan kami. Nan tuo kami nan indak badayo. Patah, patah. Patah, patah. Ndak tangkai. Hari ini, Minggu, tanggal 8 Juni tahun 2014, bertepatan dengan 9 Sa'ban 1435 Hijriah. Atas nama pemerintah, saya sebagai Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Rambatan akan memimpin pelaksanaan akad nikah antara Saudara Adri Yolfi, anak dari Bapak Adnan almarhum dan Ibu Rabi Laila, dengan Saudari Fatmawati, anak dari Bapak Sabirin dan Ibu Rasimi almarhumah. Dengan wali nikah, ayah kandung dari Fatmawati, yaitunya Bapak Sabirin, dengan mahar pernikahan seperangkat alat sholat. Dan adapun yang diberikan amanah untuk menjadi saksi dalam pernikahan ini, yang pertama, Saudara Zefrialdi Anggun Nyomalin, dan yang kedua, Saudara Samsuar Malin Paduko. Semoga syarat dan rukun nikah kita sudah lengkap, sehingga akan menjadi pernikahan yang sah secara hukum yang berlaku dan sah menurut ketentuan syariat yang kita yakini. Ibu dan Bapak hadirin yang berbahagia, sebelum kita masuki prosesi akad nikah, terlebih dahulu kami selalu sampaikan kepada seluruh sidang nikah dan kedua calon pengantin, bahwasanya hari ini akan menjadi hari yang sangat istimewa, hari yang sangat berbahagia khusus buat kedua calon pengantin dan kedua keluarga. Maka harapan kami, mari kita sama-sama